Кермен пек чаплӑ та хӑтлӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ Вениамин Семеновичпа Валентина Ефимовна Ивашкинсем. Кайӑк вӗҫсе кӗреймест, теҫҫӗ чӑвашсем кун пирки. Ҫыннисене палламасан та, хуҫалӑхне курсан кунта маттур та пултаруллӑ ҫынсем пурӑнни курӑнать. Ӗҫлеме ӳркенменни ҫыннӑн ӳркенмен ҫыннӑн пурнӑҫӗ тулӑх. Ҫӳрекене килес вара хамӑрах килсе курас терӗмӗр. Унта унталла кайса курман, ан хапхине тухса кӗре. Вот ҫампа шутларӑм та ӗнтӗ вара терӗм, пӗрле терӗм. Килес тесе ӳкерсе ҫаврӑн та. Видеона кайран мӗнле майлаштараҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Ивашкин Вениамин Семеновичпа паллаштарасшӑн. Кунтах унӑн мӑшӑрӗ Валентина Ефимовна. Вениамин Семенович, ырӑ кун пултӑр сире. Кӗскен хӑвӑр ҫинчен каласа парсамӑрччӗ пире. Спасибо, хӑвӑра та ырӑ кун пултӑр. Эпир ҫуралнӑ ӗнтӗ вӑрҫӑ умӗн, пинте тӑхӑрҫӗр 36 ҫулта. Сами ачалӑх пин иртсе карӗ вӑрҫӑ кунче тес пать. Шкула кайма тытӑннӑ пинте тӑхӑрҫӗр 43 ҫулта. И вӑрҫӑ кунче Пирӗн школа летчиксем куҫса килсен пире выселить турӗҫ частный мӗнсене, квартир, килсене, ялта пушӑ килсене. Вара унта вӗрентӗмӗр, пока летчиксем кайиччен. Унтан кайран вӗсем кайсан вара каялла куҫарчӗҫ школа. Школта ку чӑваш мерӗнче вӗренсе пӗтертӗмӗр ҫичӗ класс таран. Ҫиччӗ хыҫҫӑн вара Йӗпреҫе района каймалла пулнӑ. Района кайма ӗнтӗ пирӗн услови пулмарӗ, наверное. Укҫа-тенкӗпе связан пулнӑ ку финанспа. Унтан фермӑна ун ҫине ӗнтӗ колхоз кӑта колхоз те тӑван пӗтрӗ кӑта. Пӗтӗмех ӗнтӗ. Слушайте, тӑвай-ха, колхозра ӗҫлеме кайма тиврӗ. Пирӗн школьниксем ӗнтӗ укҫа-тенкӗ кирлӗ пулнӑ, наверное. Салтак вӑхӑчӗ ҫитсен пинте тӑвӑрҫӗр 55-мӗш ҫулта армине кармӑр карӗҫ. Арминче виҫӗ ҫул ун чухне служить тумаллаччӗ. Виҫӗ служить ҫулталӑк служить тунӑ хыҫҫӑн эп лекрӗм шӑп мӗне Ужгород хулине Украинӑна город Ужгород Ужгород хулине вара ҫулталӑк служить тунӑ хыҫҫӑн кин шӑп приказ пулчӗ Венгрине каймашкӑн боевой тревога пулса пӗр каҫ Вырттарӗҫ, тепӗр кун тепре повторно пулчӗ приказ, вара тепӗр кун Венгрине илсе карӗҫ. Венгринче, конечно, унта боевое задание выполнять тума тиврӗ. Почти. Вениамин Семенович, хӑвӑр ҫинчен пӗр-ик сӑмахпа калас пулсан, эсир мӗнле калама пултаратӑрччӗ? Мӗнле ҫын эсир? Ну, эп хам ҫинчен илсен, конечно, телейлӗ тесе каласшӑн эп. Хамӑн ӗмӗрте техникӑпа та ӗҫлесе, конечно, питӗ сахалах мар, 52 ҫул ӗҫлесе. Семья пирки Тӑватӑ Валентин Ефимпа пӗр пӗрлешни уже 55 ҫул майӑн пӗрремӗшӗнче тултарчӗ. Вот ӗмӗре ирттертӗмӗр. Мӗнле калас пать, килӗшӳпе Вӑрҫа мар, ачасене ӳстернӗ. Питӗ кӑмӑллӑ те спать пурне те, пурне те вӗрентсем туса ӗҫле, квартирлӗ туса панӑ. Кашни хӑйсен квартирсемпе пурӑнаҫҫӗ, ялтисем кил-ҫурчӗсемпе пурӑнаҫҫӗ. Эп, конечно, хама питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Сывлӑх енчен тоже пока аптӑрамастӑп. Халь Вот пӗр-ик сӑмахпа каласан, эсир мӗнле вот ҫирӗп ыйтакан ҫын-и, Сирӗн кӑмӑл мӗнле? Ҫемҫе кӑмӑл-и? Маттур, пултаруллӑ сӑмахран ик сӑмахпа каласан мӗнле ҫын Вӑл япала, конечно, вӑл ӗҫре ҫирӗп тытмалла хӑнаху. И хутяканпа ӗҫленччен те хӑнаху мӗнле калас, нервис тума кил мар. Юлташпа ӗҫлес пать вӑрҫмасӑр, йӗркеллӗ калаҫса, ӑнлантарса. Хӑйӗр эп юлташсемпе нумай ӗҫлесе хам ӗмӗрте. Пӗри те мана обижать тумасть. Тепӗр ыйту. Вот эсир мӗнле тракторист пулма шутланӑ? Эпӗ шутланӑ, конечно, мӗнрех, арминчех, мӗншӗн тесен ман атте тракторист пулса вӑрҫа каятчен тоже Канашский училище механизации сельскохозяйства номер 12 унта вӗреннӗ вӑл. Эп тоже ҫантах поступать турӑм арминчен таврӑнсан. Арминчен таврӑнтӑм ҫитмӗл ҫиччӗмӗш ноябрьте. И килте пӗрернепе пурӑнтӑм. И карӑм ӗне Канаша, что унта курс подготовки ӗнтӗ трактористсене илессене илсе унта карӑм. И сразу принимать турӗҫ пире. И унта ҫулталӑк вӗренсе тракторӑн правине тухрӑм. А чи пысӑк ҫитӗнӳ сирӗншӗн хӑшӗ? Маншӑн, конечно, питӗ пысӑк награда вӑл. Орден Ленина шутланать вӑл. Ӑна ведь вӑл Совет Союзӗнче унтан урӑх ытла орден пулман, конечно. Мана ҫавна илме тивӗҫлӗ пулнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. И мухтанатӑп та, конечно. Вот халь пока районта та уже эп анчах юлтӑм пулнӑ. Тепӗр орден пур сирӗн, Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗ. Эсир ӑна 1976 ҫулта илнӗ. Вот мӗнле ӗҫсемшӗн, мӗнле ҫитӗнӳсемшӗн илме тивӗҫлӗ пултӑр эсир ӑна? Вӑл наградӑна, конечно, колхоз вӑл вӑхӑтра районта, республикӑра малтисен ретӗнчеччӗ вӑл. Кая юлса пыман. И кашни гектартан урожайноҫпа 36 хӗрӗхе яхӑн центнер илсе сӗт сӑвассипе тоже районта и республикӑра пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнта илсе пырса и какайпа туса илессипе тоже лайӑх вырӑнсене йышӑнса пырса и ҫавӑншӑн орденсем пире те тивӗҫлӗ пулӗҫ тесе шутлатӑп ӗнтӗ механизаторсене. Пирӗн тӳпе пулмалла пуль тесе шутлатӑп. Тӗрӗс шутлатӑр. Ҫитӗнӳсен вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре тесе шутлатӑр эсир? Ҫак ҫитӗнӳсемне туса пыма сире мӗн пулӑшать? Мӗн ҫул парса пынӑ сире? Мана ҫак ҫитӗнӳсем туса пыма самый малтан, конечно, семьяран килет вӑл. Хозяйка мӗнле ӗҫе кӑларса ярать, мӗнле кӗтсе илет. И ҫавӑнтан килет, конечно. Ӗҫе кайсан эп килтисене уже мана уже, тына уже уйри ӗҫе полный Ӗҫлесе пыма ӗнтӗ, плансене тултарса пыма. Тата ӗҫлетӗр-ха эсир, пӗр нумай ӗҫленӗ. Эсир хуҫалӑхра 52 ҫул механизатор пулса ӗҫленӗ. Ҫын вӗт-ха ӗҫпе кӑна пурӑнаймасть. Пушӑ вӑхӑта мӗнле ирттеретӗр эсир? Пушӑ вӑхӑта, конечно, эп кашни ҫулах ӗҫ хыҫҫӑн или кӗраки хыҫҫӑн, ҫураки хыҫҫӑн мана кашни ҫулах колхоз домодыксене, саторсене ярса чыс тӑватчӗ мана, тунӑ. Кашни ҫулах кайнӑ мана вӑл ҫав хавхалантарса пынӑ, конечно, питӗ. И сывлӑха упранӑ вӑл мана. И халь те вӗсене ҫавӑнта ҫӳренӗшӗн питӗ савӑнатӑп эп. Колхоз правление ырӑ сӑмахпа каласшӑн. Тавтапуҫ. Вот паянхи ҫамрӑксене мӗн каласшӑн эсир, Вениамин Семенович? Хальхи ҫамрӑксене ӗнтӗ мӗн ялти ҫамрӑксене сӗнесшӗн колхозра халь ӗҫ тупма пулать тесе каласшӑн эп. Ӳркенме анчах кирлӗ мар. Ҫамрӑксен курс, трактор курсне вӗренме кайма пултарать свободно халь. Института халь льготныйпа кӳртеҫҫӗ. Сельхозакадемисене халь унта кайма можно. Унта вӗрен тухсан яла юлса уже ялта специальность илсе весь колхозра хӑй вырӑнне тупса ӗҫлеме пурӑнма пулать. Чӑн пек. Сирӗн пурнӑҫ девизӗ пур-и? Мӗн мӗн сире хавхалантарни кӑна мар ӗнтӗ вӑл, мӗнле девизпа пурӑнатӑр эсир? Пурнӑҫ мӗнле пултӑр тесе сӑмахран, лайӑх пурнӑҫшӑн, килти ҫемьен телейӗшӗн или патшалӑх малашлӑхӗшӗн мӗнле ҫын девизпа пурӑнатӑр эсир? Мӗнле пурӑнасчӗ тесе, пурнӑҫ мӗнле пултӑрччӗ тесе? Пурнӑҫ, конечно, ку хамшӑн анчах мар, вӑл мӗнпур атьсемшӗн, семьяшӗн, Валентина Ефимова, конечно, арӑмшӑн пур енпе те девиз ҫавӑн кӑмӑлпе пурӑнатпӑр. И строить тума та, конечно, ҫавсен кӑмӑлпе те ӗнтӗ. Настроениех парса пырать. А вот пурнӑҫра чи йывӑрри мӗн пулнӑ сирӗншӗн? Пурнӑҫра ӗнтӗ ӗҫлен вӑхӑтра тен. Ӗҫлен вӑхӑтра механизаторта. Йывӑрринех сисмен эп, мӗншӗн тесен ӳркенмен. Любой ӗҫе тытнӑ тунӑ ӳркенсен. Техникӑпа ҫанчӑ ҫул ӗҫлеймастӑн. А пурӑнса ирттернӗ ҫулсенче сирӗн хӑвӑра мӗнле паллӑ лартса паратӑр ҫак иртнӗ пурнӑҫшӑн, хӑвӑр ӗҫсемшӗн, хӑвӑр кил-ҫурта тытса пыратӑр сӑмахран, пурнӑҫшӑн. Вот эсир ҫакӑнта мӗнле паллӑ лартма пултаратӑр хӑвӑршӑн, сӑмахран, пиллӗк паллӑ лартас пулсассӑн, пиллӗкрен? Ну, кӑна, конечно, хам пӗччен хаклаймасӑр. Семьясам, кӳршсем пӗлеҫ, конечно, эп мӗнле пурӑннине, эпир мӗнле пурӑннине. Кӳршсем хаклатчӑр. Эп шутлатӑп, сире пур ял халӑхӗ те, районти мӗн пур халӑх та пиллӗк паллӑ лартса параҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Сирте мӗншӗн тесессӗн, эсир вӗт-ха ялти, районти обществӑлла пурнӑҫа та хастар хутшӑнатӑр. Сӑмахран, шкулта ирттерекен обществӑлла мӗнсене те, ӗҫсене те, депутат та пулнӑ пуха эсир хӑй вӑхӑтӗнче. Сирӗн питӗ мухтанмалли питӗ нумай сирӗн. Ҫамрӑксем яла нумайрах юлччӑр тесен мӗн туса памалла ҫамрӑксене? Ҫамрӑксем яла юлччӑр тесен, конечно, ӗҫ малтан любой ҫынна ӗҫ кирлӗ. Ӗҫленӗ хыҫҫӑн зарплати кирлӗ тӳлесе ӗнтӗ ҫав укҫипе ун ҫемйине тӑрантарас пулать, ачисене пӑхас пулать. Самый Маттур ҫын пур ӗҫре те маттур, хастар. Ӗҫре кӑна мар, кил-ҫуртсене кил-ҫуртсем те сирӗн питӗ чаплӑ. Паҫӑрах каларӑмӑр, ӗҫлекен ҫыннӑн вӑл пурте лайӑх, ӑна тӳрех вӑл куҫ умне курӑнать. Ҫавӑнпа пӗрлех эсир Валентина Ефимовнӑпа 12 ача ҫуратса ӳстертӗр, вӗсене ҫын турӑр. Мӗнле вӑй-хал ҫитернӗ эсир ҫавна? Ҫакӑн пек пурнӑҫпа пурӑнма лайӑх пурнӑҫ пултӑр тесен. Атьсене ӳстернӗ ӗнтӗ, конечно, ӗҫлемесӗр пулман вӑл япала. Кашни сменӑра ӗнтӗ ӗҫленӗ, плане тултарнӑ, ҫемьесене тӑрантарас тенӗ, вӗрентсе кӑларас тенӗ, ҫынпа пӗр пек ҫӳреччӗр тесе, конечно, тӑрӑшнӑ ҫӗрӗн-кунӗн. Ӗҫлеме ӳркенмен. Вениамин Семенович, сирӗн кӑкӑр ҫинче питӗ нумай кунта наградӑсем. Вот паҫӑр эпир Ленин орденӗпе Ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденӗ ҫинчен, медалӗ ҫинчен калаҫрӑмӑр. Тата хӑшӗн ҫинчен эсир мӗн каласа пама пултаратӑр? Медаль за трудовой доблесть тоже ӗнтӗ колхоз экономики тӑрӑх парса пире. Колхоз пуян пулать. Ӗҫлекен ҫын пуян пулать. Тивӗҫлӗ наградӑсем илме тивӗҫлӗ пулать. Ҫавӑн пек эсир ӗнтӗ кашни ҫулах тӗрлӗ вот ударник коммунистического труда, эсир кӑна ӗнтӗ ҫулсеренех илнӗ пуль-ха ӗнтӗ, илме тивӗҫлӗ пулнӑ пуль. Ударник девятой пятилетки куратпӑр эпир сирӗн кӑкӑр ҫинче. За трудовую доблесть медаль куратпӑр. Питӗ пултаруллӑ та маттур ҫын эсир. Ҫитӗнӳсен Эп школ училищипе хотя сельскохозяйствӑна кайнӑ пинне тӑхӑрҫӗр аллӑ ҫулта вӗренсе алтӑхӑрта, пинне тӑхӑрҫӗр алтӑхӑрта. Унтан утмӑлмӗш ҫулта уже тытӑннӑ. Пӗр ҫул меня ячӗҫ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑнах. Целинана ячӗҫ Саратовской облаҫа. Ун хыҫҫӑн яла килсе вара ялта тытӑнтӑм. Малтан трактор заводне техникӑсем сахалтарахчӗ колхозра. Ну, тин вӗренсе пӗтернӗ механизатор ларма йывӑртарах пулса. Кайран иккӗмӗш ҫул унтан ӗҫлесе килсен вара трактор кивви пачӗ, конечно. Пире ҫамрӑксене ҫине тыттармасть малтанах. Малтан плугарта, прицепщикре ӗҫлесе. Вара мӗнпур стаж пулать. Колхоз имени Ильичара ӗҫлени урӑх ҫӗре куҫман ниҫта та, нимлесе те куҫни тракторпа 52 ҫул ӗҫлерӗм. Унтан вара пенсие тухсан тата 13 ҫул ӗҫлесе патӑм. Кӑҫал эсир 80 ҫул тултаратӑр. Да, 80 ҫул ҫитет, наверное, пулсан та. Но турри мӗн парать. Ага, хӑвӑра мӗнле туятӑр халь? О, лайӑх халь пока. Самрӑҫне пек. Ага, тата сирӗн ҫавӑн пек сывлӑх пултӑр ӗнтӗ ҫавӑн пек. Сире яланах ҫавӑн пек вӑш-ваш утнине курмалла пултӑр пирӗн. Пирӗн пата пырса ҫавӑн пек сирӗн ачасен умӗнче каласа памалла пултӑр хӑвӑрӑн професси ҫинчен, механизатор профессийӗ ҫинчен. Ҫын ӗҫ ҫынна илем кӳрет тереҫҫӗ. Сирӗнпе калаҫса эпир чӑнах та ҫавна куратпӑр. Эсир ҫавӑн чухлӗ ҫул ӗҫлесе те ваш-ваш кӑна утса ҫӳретӗр. Маттур, пултаруллӑ ҫын. Спасибо. Аха, ҫакӑншӑн сирӗн Валентина Ефимовнӑна сӑмах парар-ха. Мӗнле ӑна ҫавӑн пек маттур та пултаруллӑ ҫынпа мӗнле пурӑнса пурӑннӑ вӑл ҫак ҫула ҫитиччен? Вӑл вӑхӑтра пурӑн ҫамрӑкне те вӑл ӗҫе кайсан ӑна ӗҫрен кӗтсе илнӗ, ӗҫе вӑхӑтра кайма мана ним те чӑрмантарман, ӑна часрах майласа кӑларса ярас тенӗ, апатне ҫитерсе ӳнтӗрсе кӑларса янӑ. Каран киле килме каҫпа вӑл таврӑнасса кӗтнӗ. Вениамин Семеновичӑн наградисем ҫумӗнче сирӗн тӳпе те пур ҫанта тесе калас килет-ха-и? Тӗрӗсех-и, Вениамин Семенович? Тӗрӗсех. Тӗрӗсех. Пӗрле пӗр-пӗринпе килӗшӳллӗ пулнипе майланса пынӑ. Ҫавӑн пек килте ҫемьере килӗшӳпе юрату пулсассӑн ӗҫре те ҫын телейлӗ, килте те ҫын телейлӗ. Сывлӑх пултӑр. Сывлӑх пултӑр сире, аха, пурне те малалла тата нумай-нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Эсир ҫавӑн пекех ӗҫ ветеранӗ, Венгри вӑрҫине хутшӑннӑ эсир, Венгри вӑрҫин ветеранӗ эсир, Вениамин Семенович. Тавах сире, пирӗн хушӑра ҫакӑн пек маттур та пултаруллӑ ҫынсем, ҫакӑн пек чыслӑ ҫемьесем пуррипе эпир мухтанатпӑр. Сире малалла пурӑнма нумай-нумай ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Тавтапуҫ сире. Спасибо.